Vinaka, ni sa bula vinaka tale mai a veiwekani, turaga, marama, cauravou, goneyalewa. Vata tale ga kina vei kemuni na gone, ni sa bula vinaka mai na veikorokoro e Viti. Vata tale ga kina vei ira wekada era tiko mai vanua tani. Au kila ni sa dau oti beka na itakitaki vakaoqo, sa lako oti yani se bera ni keitou biuta neitou, bera ni dua neitou sere. E so beka vei kemuni a sa rogoca oti. Ka matai, au vakavinavinaka tiko na vuku ni kena dau taleitaki na veisere eso sa dau biu. Vei kemuni na dau taleitaka na matasere qo na Cagi ni Dela e Toka kei na kena sere. Sa keitou vakabula, keitou vakavinavinaka tiko ena nomuni ni dau vakamuria tiko mai na veimatasere eso. Nikua e mai dua tale tiko na itakitaki lailai e mai, na mai ni mai bula gona tiko kina ena vuku ni dua na sere vou e vakarau biu tiko ena ituba qo, na sere kei Beqa. Se bera ni keitou ni tekivu na vakamacala, da vakavinavinaka tiko vakalevu vei iratou na Qali Cake Production ena vuku ni kena soli tiko na gauna kei na nodratou mai veitaba tiko me dau tabaki na iyaloyalo ni sere ka tabaki na vakamacala tale ga ni sere. Mo ni bula gona tiko kina ni bula. Vinaka vakalevu Kai, Sekope, vinaka vakalevu na nomuni veinanumi tiko. Na italanoa ni sere me baleta na sere kei Beqa, eratou sauma mai se ratou vinakata e dua na vuvale mai na loma ni koro, koro kua. O ratou na vuvale Vitukuvalu, au a bula tale tiko yani vei kemudou na vuvale Vitukuvalu, vei Bale Vitukuvalu, malo vakalevu bula, malo bula tau. Sa vakavinavinakataki tiko na nomudou ucuqena tiko na talent ni lagasere ni rawa meu nanumi me mai volai na sere ka saumi na sere me baleti Beqa. Vei na italanoa ni sere e talanoataki tiko ga kina na veika e kilai tani kina o Beqa. Ia na sere e vakacavuti e dua na kena idavodavo me dua na cauravou mai na yatu Lau e biubiu mai na yatu Lau, sa qai gade me lai cabe sara na koro, matavure ni koro o Rukua, qai lai wavoki na loma ni koro o Rukua, tiko na isema na loma ni vuvale Vituvalu, sa qai sarasara wavoki ina loma ni yanuyanu ko Beqa. E tiko na qaqa ni sere oqo na veikorokoro eso era tu mai Beqa. Kevaka eda gade i Beqa na veikorokoro eso eda rawa ni gade kina. Kena ikarua, tiko tale ga na sere na veika se na ka e dau divi kina na yanuyanu qo o Beqa. E dua na italanoa rogo levu me baleta na yanuyanu qo o Beqa, na kevaka eda vakekeli me baleta na yanuyanu o Beqa, e tiko kina italanoa ni cakau balavu. E vakavivi koto na yanuyanu qo, e tukuni ni dua na cakau balavu qo e kilai ena loma ni Pasifika vakaivolataki tu. Vei ira na veiotela eso era tiko ena loma ni otela ena loma ni yanuyanu qo o Beqa. Dua ko e cavuti qo e tiko na koro mai Lalati. Ka dua tale na sa ni cakau balavu ya e tiko kina e dua na nuku, Nukutawai. E dua vanua ni nodra sarasara na saravanua. Kei na dua tale na yanuyanu e tiko qo mai Beqa o Ugaga. Ka davo koto kina na otela, dua na otela kilai levu e Beqa, e Viti kei na veiyasai vuravura, na Royal Davui Hotel. Ko na otela qo era dau gadiva vakalevu mai na saravanua, o ira era dau, era tamata kilai levu, era dau mai saumi na otela qo me ra mai gade. Kei na dua tale na Beqa Lagoon, vaka tale ga kina na Malin Bay. Qo eso na, kevaka eda vakatataro se cava e mai balavu e vaka me vakayarayarataki kina kei na vakamacalataki. Na sere e gaunisala ni talanoa, maroroi tale ga kina itukutuku ka vakadewataki itukutuku kei na veivakavulici. Taura mada na vei keda se bera ni lesu mai Beqa. Au rawa ni kaya o yau mada ga au se bera ni butuki Beqa. Ia na vola tukutuku e qai mai soli mai kei na veika da vakakilai kina qo baleti Beqa ni cebura kei ni tu i tuba. Vei keda na se bera ni lesu mai Beqa ni da rogoca sa rawa ni da kila na veika eso era tu mai Beqa. Kena ibalebale vei keda na veiwekani eda tu mai vanua tani, ke sa mani dola na veilakoyaki eda via gade, da via gade beka mai Beqa, tu na loma ni qaqa ni sega na vanua se na veiwekani me da lai tiko kina, na vanua me da vakaicili kina. Sa ra tu na veiotela eso me da mai vakaicili kina. Dua tale na ka e talanoataki tiko na sere na vilavilai revu. Oqo e dua na tukuni rogo levu, e sega wale ga ni tukuni mai na gauna, me yaco mai na gauna oqo. E sa caka tiko ga mai beka. Oqo e dua na ka e kilai tani kina, e sega tale ni dua na vanua e Viti se na veivanua, e dua na vanua Pasifika e vuravura, se vuravura. E kilai tani ga kina na yanuyanu o beka na italanoa na velavela i Rewa. Ka sa koya beka na talanoa ni sere. Ni na qai vakarogoca na sere, ni na qai rawa ni vakikili ena taudaku ni sere me baleta na veika eso e tu mai beka. Taumada keitou, se bera ni tini na neitou, na noqu vakamacala, keitou sa loloma sara tu yani. E tiko tale tu ga na qaqa ni sere ya na so na vosa ni veiwali vei kemudou na neitou turaga tauvu mai beka. Ia sa gaunisala ga ni noda veivosaki ga veiwekani, kei na neitou via vakaraitaka ga na sala ni veiwekani e koto ka keitou rawa ni veiwali tiko kina vei kemudou. Keitou vakavinavinaka tale tiko ga vei kemudou na wekai keitou na mai Rukua, kemudou na vuvale Vitukuala, na kena vanua nanumi tu me mai volai e dua na sere. Sa keitou nuitaka vei kemuni na wekai keitou mai beka ni na taleitaka na itakitaki se na sere e volai me baleta na nomudou yanuyanu vakaturaga. Vakavinavinaka tale tiko kei na Qali Cake Production, malo sara vakalevu kai, kena tuqeni tiko, se ra bau nanumi tiko ra lewe ni vanua ena veitalanoa ni sere eso. Vinaka vakalevu.